Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saboh pertanyaan, Ayah. Na saboh hadis, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah" nyan, dan seterusnya. Perintah Rasul kepada anak untuk mengajarkan salat umur 7 thon. Apabila 10 thon hana salat, nyan geuyue poh dengan poh untuk mendidik. Kemudian, umu nyang 10 thon, kiban, peu kheueh sigoe sagai tayue ataupun seterus-terus jih sampai menjelang baligh? Mungkin nyan mantong, Ayah. Terima kasih. Arti jih meunyoe phon, yue wajéb. Bék na ancaman. Arti jih bék na ancaman fisik. Usahakan sampai beuitem, beurutin seumayang. Lagée ureuëng chik rutin geuseumayang, aneuëk miet nyoe beurutin seumayang. Meunyoe jih hana rutin, hana dosa jih, tapi dosa ureuëng chik. Hanjeuet tapeugah tanyoe, alah jih hana wajéb seumayang, padahai na dosa jih nyoe hana dosa. Tapi kewajiban orang tua memerintahkan anaknya untuk salat sampai salat. Meunyoe kewajiban phon, yue-yue. Yue-yue sampai beuitem. Ka lheueh tayue maksimal, teutap han item, bék peuék tingkat jak poh. Ka kheueh. Tapi beusampai item. Meunyoe biet han item, meunyoe gohlom mantong manyak, beutapoh barô item, nyan hana trok tingkat poh. Ha, pih yue dengan perintah, usaha, dorong jih, bisma keu jih beuitem. Meunyoe tayue item, watée hana tayue, hana seumayang, nyan dosa tanyoe hana yue. Hanjeuet tapeugah alasan, alah jih ka hana dosa, ka hana wajéb lé seumayang. Hai jih hana wajéb, tapi dosa nyang ipeubuet jih rhot keu wali. Karena perilaku dosa nyan kemungkaran. Kemungkaran nyan iduek bak aneuëk miet, aneuëk miet hana beudosa karena hana mukallaf. Tetapi beudosa ureuëng chik nyang biarkan. Ha. Lagée tôb aurat. Ha. Aneuëk miet payah dari manyak kon, lagée wajéb tayue seumayang, meunan cit buet laén. Nyoe jih jipeubuet dosa, nyan payah that. Hanjeuet lagée alah aneuëk manyak hana peue-peue, teutap that. Imupat, ikheun keu gob. Nyan jih memang hana geuhuköm dosa jih. Tetapi ureuëng nyang hana tham, dosa geuh. Ha. Dosa. Maka mendidik anak, ha, beupeubuet lagée peurintah lam agama, nyan keuwajiban ureuëng chik. Walaupun jih gohlom balek. Ha, ibuka aurat meusti jih. Jih hana dosa ibuka aurat namanya. Tetapi ureuëng chik wajéb geuyue jih terbiasa tutup aurat. Supaya mangat biasa watée sampai rayeuk, watée mukallaf. Ha, boh seumayang, meunan cit boh aurat, kewajiban-kewajiban laén, yue biasakan dari kecil. Watée ka umu 10 thon nyan jih ka mengerti. Ha, ka mengerti. Meunyoe biet han item nyan teuma ipeubatat droe. Nyan jeuet geubolehkan poh, tapi poh nyang beurakibat baik. Watée tapoh mubah akai keu gét. Nyang bék jih luka akai lagée thon. Nyan geubi teuh. Ha, kheun mendidik kheun. Poh dalam didikan, kon menzalimi. Bék jih bék terzalimi. Ha, lagée gata didik teuntra, nyan kon zalimi kheun. Didik. Hai teuntra ka didik, yue gob lam grot, nyan ka yai daya. Didik, ha. Hana peulanggaran HAM inan. Karena pendidikan. Meunan cit untuk anak, keras itu keras dalam konteks dan dalam batasan pendidikan. Bék merusak. Merusak fisik atau merusak kejiwaan jih. Nyan yue jaga beubijaksana. Man na wajéb sabe-sabe. Sabe watée trok seumayang, sabe payah yue, beusampoe beuitem. Meunyoe ka item ngon yue, hana payah poh lé. Meunyoe hana payah yue ka item, meuyue hana payah lé. Ka seumayang ju keudroe. Ha. Dan pahala jih rhot keu ureuëng chik. Ha, pahala jih ibadat nyan meurumpok keu ureuëng chik. Han rugoe si, yue seumayang nyan han rugoe. Laba. Nah.